naende neritukurinde rigiyo ababori baminto abanto baminto mwanyegetinge omorobiri na omonto ekegusi ekeronge keriete omonto na egeswahili gose egebantu lakini ekero ogocha nyomba ime ase mwanyegetinge akoroka omorobiri gose abarobiri igo aye na omorobiri mbuya mono ase ogosoncha ekehoro kimang'anete kia Enogo TV iga egotoretera amang'ana ya ogotworokia buna omogusi amenyete omogusi ning'o ng'ai akorwa naende ng'ai agochia ase chimbu chiaye ase okoigekwa kwaye ase amang'ana ya obomenyi bwaye amachiko aya abwate buna emegiro naende na amang'ana aria gotoka ime ya chingako chia obomenyi obo buna emebaya eno buna amatera buna ebirero buna enywomo buna okwaroka aye onsi pi igo tokonyaitona tokonyarigia naki arenge naende ng'aki kiare bono naende ng'ai togochigochi tokonyakwebori na omogusi iga amenyete buya ase ogwechokana kweroba aye buna omogusi inkereki eke gwatigire kanga otatigeti ekiagera kero twakwanete omoerio otogokwanera ebing'wanso na ebing'wanso biare gocha ase eng'encho ayataikeranetiwe amange totari goikerani iga agocha atwatia ekero amatuko ande araerire igo omogusi ebinto mbire nochia ekanisa bigotoka nonya mpaka ebuku bikaneti buna goikoikeranie amakorogete ase ebitage biakobereire gose ase omochi gose ebinto biabeire ase obomenyi bwaito twaborania twatebani ko twagayana ng'a nari obogima bwaito bokoba obuya manya nabo okobugana omenyete buya kumbe egetage nkere kiabete ase omochi kiganeti gosonsorwa getasonsoriri kiarete emechando mwabuga buna igo mwarogwa koroga nkwarenge gento kere rahisi igo buna abanto bakagete aya nkiabwate chinchera chiaye naende inyora iga na amaroko iga achete ase eng'encho abantu gwatanenekana chindamwamu chigachaka chindamwamu amabetu chimoko chigachaka gocha abantu bachaka gotumia ebiranya biarenge gokonya egesaku lakini bono bagachaka gotumia ase mwanya bantu aywo ntoche tonyarigereri igo tware korigereria ebing'wanso twakwaneire igoro ya ebing'wanso biare gokorwa ekero omonto akure twakwaneire atari make igoro ye embori ya maikora twakwaneire igoro yo okogoreria ebinto ekero omonto akure twakwaneire igoro ya omorominta omonto oitete omonto eki kiare koba twarakwaneire amange na ayande twatebire na kero moisi ari kwaroka orimi omorero amang'ana aywo nkong'wansirwa arenge twakwaneire na ekero kwaumeire erioba gose kwaumeire ebasweti amang'ana aywo nkokwanerwa arenge ase ebing'wanso aya egento nkere nakero kitobwenete gokwanera erinde abanto baito bamanye buna kiakabeire tinkomanya bono ng'aki inu mogokerera gose naki mogokekora gekegusi kere iga abantu baisiko yani abantu batarenge begesaku giito igo mineti abantu buna abagere abantu mono buna abasigisi n'abamanyi ase omogusi omonto isike ekero ari gokwera seino igo yare koreta obwoba ase eng'encho bakangana ebirecha biri biasobo ngocha bire gusi buna bono oibwoboire mono nomogere nkwabwenete konyora getondo kia mogere kotong'wansa naende ekero omogere akwerire seino ebinto mbire biare gokorwa onye timanyiri ng'ai sobo yare omogere oyo igo mware korigia ase atambe koruchinka ang'e amagoro amagana amagoro amagacha atatu gochiaria atambe egesa kiabe kwororo mwagenda ororo mwamotindeka sikonyuma nekera gutindekwa gutari bosare gutindekwa amagana atatu korwa
korwa ase oboremo ase momenyete tari busa are gotindekwa ekera gotindekwa go ebinto mbire biare gokorwa chindagera nchire chiare korigi gokorubogere cheyekerwagu buna enswe enswe ching'ende nemingi chinere yari goitwa cheyekeranibwa amogagu mwari erororo naende kiare gokoru rimo kere king'wansi kiaerire mwagenda enyomba eria igo yari kung'wanseru yatigwa agagu yamenya mpaka yegotere nomosigisi nabo lakini bona ase omosigisi ere chindagera chiri chiare koriegwago ekero mwamotindikire igo chiare korusigisi mona amabere nane ching'ende echi nembiriamete aya aba bandi buno moluya bokong'u mbware ngo nabare gotinde kubuna omogusi moroche omokuri ari gotinde kubuna omogusi omomanyi ari gotinde kubuna omosigisi igo ebinto ebi nase eng'encho abagaka mbabwate ching'encho chiabo begenete ase emegiro ya mwanya getinge igo ekero emegiro egokwanerwa enchera abantu bare gotinde kuneng'ao kubwatekana na abantu abaisiko ng'ai barwete erinde ebirecha biabo mbicha gotobwati nakio okonyora nekero omonto akorusiko arwarire abantu bagotakora ogenda gochisobo ochigokwero ng'erinde ebirecha bia abantu abu mbibabwateke birecha biabagere mbibwekani birecha biabagusi igo biare gotiguga they can bring a conflict amang'ana ara abo na amakong'u biang'wanseru biagenda ekine ekeng'wanso minto mwanyagitinge ase abantu baisiko amang'ana are kong'wanseru gusi na amange mbuya mwatikire ase eng'encho motamanyeti monto orire endagera enyinge bworekire ekera akwa ase eng'encho endagera inki kiare koba minto mwanyagitinge omonto buna oyo ataratindeku iga are gosibi gwenda pi eke omogusi yamineti nokorusia ebirecha mbitigaraga ekera asibi gwenda otinde kubuna onde bwensi lakini tari korokubana muntu orire endagera okure tari korokubana noroche ekiagera enchera akwete teri ndonge andonya nomokungu eng'ondi yare konyenywa yamong'wansera bing'wanse nabo bibwekaine buna twakagambire korwa ase amang'ana ariande ase Enogo TV twagambeire nki kiaganeire kerero omokungu igekoba esimani gose esigiti yatwatire gose taratwata ekerero omosacha ekoba eminchi gose ekore inkobwatire nki abagaka bare kogamba ande nkobwatire eki bare goteba gegochigosonsora na goitora amang'ana aya nakoreto omochoko na koroba eki gekong'wanseru minto mwanyagetinge ekera amache arire omonto amache igo nenkoba ngokwanera ari ase yamurira no ari gotindekwa aya ntonya kwanete ekera gotindekwa aria tari igo yare gosirerigwa mware komoreta goche chinkoba chiare kogendera gwakomochi no moto wakirwe enkoba tori gwotwa oise gwotwa amang'ana aya nabo naenda akoirorera ebi nebinto minto mwanyagitinge mubwenete komanya ebi nebinto tobwenete komanya ing'erinde kara bigokorekana twamanya bono egento gekara twebire nebinto ebibwenete gokorekana naende ase eng'encho ya okweba gwaito biaretire chitang'uche na echitang'uche echi ngokora chire abantu ase eng'encho ya obomuma bore ime na aywo nare are kong'wanserwa ekiagera igagokobwati gochia ase ogochia chigeneration isano nonya nenywomo ntwabatebeti ng'a bantu banyomba emomba are konyorana mpaka chigeneration chiairire ang'e isano ebi nebinto abagaka bagenderete goitona naende ekorika bari ebitabu ng'erinde twemanyire buna abagusi ing'ai twabwete ng'ai tore bubya ng'ai tore bube omonto bweng'entire tigamba inyori nere nkong'wanserwa arenge naende onya nomosacha ekore yare koretu yasungwa ari asare paka yakwa
ekero yakure omanya kubuturukurwo utinde kutare kuruku muntu yang'wanswa go bantu ba lakini tari kuruku muntu ige bintu byari kung'wansirwa ase omogusi ekero byabeire mintu mwanya getinge nebinge na ekero bitang'wanseiri naro are kubwati ekina kinkonya kobairorera buna mintu nga itona nga imotakorete bunebwenerete onya muroche mechandere chinka ntonya kurera natorogire ekero tutabwateti amang'ana yegesaku alafu ekero tutabwateti amang'ana yegesaku ebintu ete bikonya koba twatetiga tusabe tukuri birecha biria abora anyore mbia renge be Kristo ebirecha biria nebyekegusi na endo tabisabireti obikana tekegusi mbiko gotiga timete ose mwanyigure ige bintu mbire ekia okono kwegena kora se migiro chingako no boroso wo mugusi igo ebintu ari gokora so bumenyi bwaye goikabikirane omanye komenya burunge igonye komaide na no korete likoso no bwate amabigete no bwate bitagegete amakorogete atarenga marunga asegesaku aganetie okongwansiro manyena nabere egentekenene sana asuri koitona mang'ana ayu na koyang'wansira abagaka batarasira ekero gotiga igo ngokorore gesaku kiao ekiao na gento nkiarenga omonta anchite omogusi morobirio omogusi gento nkiyanchite bune gesaku egesaku ekero tigete gesaku buna bono toro bantu baigwe kimoro kitoro tokonya gukwana ni obuna bwobwansu bwo komenya ensi na ende na kigakara abantu ba beigeka ne chinyencho cyabo nyerinde bamenye buya igo mugusi amenye buya ne chinyencho cyaye igekero ariko rete na ogosa mang'ana yogosanga yarete bingwanso ase aswemechi ebingwanso bikoroba amang'ana gete byakoro omochio yu abantu bamenya buya bakora ibibwenete gokora boronge ayinaro tugwancha buna omugusi buna mwanya getinge minto nkorengereri nkonya goteba nitore ase Nogo TV nkonya goitona tore nekero bwata mabori boria ari ase kwarigereria nkoira na tore twasoma twarora inkimuko bori nandi twatema kwiranire mbuyamo nase bari bakire mutu gwa kambu yamono nandi banchiranire kitokura akwana nandi banchiranire chisemye obwate semya semimo na bari bakire paka studio gototebina eke na bakireiga neke kireiga mbuyamo nasogotoa chingurwe chyokogendera kubatebya na kubasemya igoro yekegusi ekegusi gitu nekia tiga abana bamanye ekegusi somi abana chingencho chito ne chinchira chito tiga konya goteba buna giaitiru ne chingaki obo maene mbulina na yugo etu ne chingaki kegusi ngeri go chiande ekegusi ne institution ekegusi na abantu bona toko tena abantu abasingencho ukwegena kwabo mbaitika ya na yora eto batike na bere iko omose korigereria mechie menge igo togosoka ekero tokonyana bana mbari kwana kegusi ase ng'encho yenchera bakina ogokina na kuo obomenyi na bwe culture enchera abantu bamenyete yabona tibwe kaini yakare traditional culture tibwe kaini modern culture ebine binte bya lakini amang'ana naro tubwenete gusika ase ng'encho rekesaku nandi tokorokwa abagusi mwanya gitinge amang'ana aro tubwenete gusika na bono mwari gwanja amasikani irane ase chinka amasikani ikerosigete iso osigeta abagaka osigeta abang'ina osigeta abana ekegori gesigete ekegori kende ekera abagaka bakwanire baigwa masikani ekera abang'ina bakwanire baigwa masikani ekera omonto akwanire asa abagaka baikaranse baitona mang'ana bagayana batena eketiga kebeiga sika kuno mugusi ekero tutari gusika abantu
tabagaka tutari gusika abantu abang'ina naye tugusikwa igentekerere nkina esiko sikwe lakini konya ko batabi eanje bwanju minto mwanya getinga yo togosiereria amang'ana inche tigantebe ng'a enchere togosiereria amang'ana teri gochigotoira buya bunegesako twasiereria amang'ana twasiereria paka nyumba bono konyona mugaka tasikiri nyumba mung'ina tasikiri abana bachire batabwati masikani asing'enche yenchira tokobarendekero bagokina barabaka omogusi igechogete kerakorenda omwana igechogete korwa omwana buna koiburwa paka buna gokwa yani enchera yo yarenge erosiri erobire emanyire ritang'ani buna riria tokaika ekeiriria togioka giatebire gose no moisia gose negesagane nekero giakwana igo ayu abeire igo na bakorendu igo paka omoisia chinchera chiaye chibagire enyaruka chinchera chiaye chibagire iko bono minto mwanya getinge kero moche mochokania amang'ana aya mwatumba kire egento amo nyumba gagu amasikani ng'ai ache koika tong'wanse ande tokong'wansa ekiagera twasarire nomaete kero ogwansa nokwegena ebi twasarire twanchani na twasarire tobirobe bibe bironge obwanchani boche asa amasio y'abantu minto mwanya getinge tiga tunya gosema nigo igo tiga rero nkorera agu asogandena ebing'wanso mbiaringo nebing'wanso mbiro naende kero tutari kobinyora igo bikoreta chitang'uche neke biaretire chitang'uche chiachakoreta amang'ana atari amaronge nabo omonto akobibarimu nabo konyora abande bachakire gokwendurume nabo konyora abande bachakire mbari gokina nabo konyora amang'ana ebitagegete bigochemechi ebori nasiki ekiara omochi obwenete koba boronge kero omonto are buya agokora emeremo boronge ekero okonyora negetagegete kiabeire igo eng'encho nero etararorwa boronge na eng'encho eywo aiteganetie torobwe gose ekorerwa ekeng'wanso na bwancha notancha esike osikwe eanche bwanchu buna omogusi aya nayo tokonyora korwa ase Enogo TV ono mwarimu Obino Nyambane.